En 2025, les industries camerounaises devraient contribuer à hauteur de 4,9% à la croissance du PIB au pétrole, marquant ainsi une progression significative par rapport aux 3,3% de 2024. Selon le document de stratégie d'endettement public, cette performance est portée par l'entrée en service de nouvelles unités de production et l'augmentation des capacités existantes. Parmi les investissements phares, une unité de transformation de blé à Kribi, la production de carreaux en céramique Pakeda Cameroun ou encore de nouvelles usines du groupe Prométal spécialisées dans les matériaux de construction et les bouteilles de gaz. Globalement, le gouvernement prévoit une croissance du PIB de 4% en 2025, soutenue également par le secteur primaire et tertiaire. L'industrie, avec ses investissements colossaux, s'affirme comme un pilier central de cette dynamique.